My people, the matter, e don finally tie wrapper. The matter don strong now. Now, Judy Austin with her family, dem dey for very big problem because the case, e don turn new case. The case don dey expand to the family of Judy Ekwensu, the gold digger. The case don dey expand to where dem no expect say the case go go. Na there this case dey go right now. As me and una dey talk, that's where the case is going. Yes. The case don dey get U-turn. The matter, e don dey hard now. I can guarantee you that the matter don dey tough because for police station, dem come dey beat these boys. The boys begin to dey confess, and Judy Ekwensu brother don start to dey talk. But before we go enter inside this matter, I greet and I salute all of una according to una time. Una welcome back to my YouTube and Facebook page. If you never subscribe, abeg, follow me, hit and smash the button wey e say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. Baba God wey dey for heaven go bless una for me. Don't forget, put on your notification bell always, so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people wey go see am. Make una follow me dey share my video. Make una also dey like my video, guys. There's love in sharing. My country people, the matter don tie wrapper, come wear gele. Now, wetin Judy Ekwensu dey think say dem go take money buy am now. E dey force you to call him papa, call him papa. Now dem tell am say this one no be call your father, call your father. All of una go write statements. Una go talk wetin una know for this matter. This matter dey involve somebody kpaid, and the remain of the person, dem find am for una house. So it's a very big case. Now, no be small matter. But Judy Ekwensu and you dey try comot theirself inside this matter. So abeg, share this video, please. I saw somebody ask for comment section say if na true. Una no dey understand. I know say Naija, if something dey happen, dem like to dey hide am. Connection too much for this country. Connection. If you dey connect, you no dey go jail. Ask anybody for Nigeria. If you dey connected, dem no go jail you. Your family go do everything by their power. Call up, up, up. Dem go release you. But that one no mean say wetin happen, make people no talk am. We go still talk wetin happen. Whether dem release them or dem no release them, but let's expose these people so that dem go know say anything wey dem dey do, we dey hear, we dey see am. So make dem no think say we no dey see am or we no dey hear am. Everybody eye dey see am. Everybody eye dey hear am. Share this video. Let's expose these people. All these evil doers. Make dem know say we know wetin dem dey do, so that they will stop doing all these things. Because this matter now, e don dey rob everybody. Now, after dem torture Judy Ekwensu brother now, e don confess now. Dem don send police to go arrest his sister. How his sister take dey involved? The thing wey dem take dey kpai person, wey dem give am hold. And I will shock una. The funny thing is that dem dey pay them to hold these things, to secure am for them. Because dem dey comot am for their house in case if AK come arrest them. So dem will not get proof. So the house where dem dey stay, dem no dey keep wetin dem take dey kpai person for that house. Ask anybody. Say all these people wey dey go dey thief, so wey dey do all this bad bad thing. I no want to dey call the name well for all this YouTube and Facebook. So all these people wey dey do am, dem no dey keep their things wey dem take dey go operation. Dem no dey keep am for house. Dem dey keep am for somebody else place. And that person wey dey keep am for a place, dem dey settle the person. It's not free to keep for person house. You have to settle that person. So now, the involvement of Didi Ekwensu, the gold digger, and his brothers, dem know wetin these people dey do. His brothers dey use his sisters dem. Na be the salary wey dem dey receive every month. Dem no dey work. Na all these armed robber dem, these bad bad boys, na e dey keep their things for them. As me and you dey talk so, Didi Ekwensu mama and papa, dem don confuse, dem dey run up and down because dem don come arrest their daughter for this matter now. The senior sister of Judy Ekwensu has been arrested as well inside this matter because the thing wey take dey kpai person, the brother tell dem say na his sister house e dey, say na there dem keep am. So now the police dey answer, so the whole family know wetin dey happen. So all of una know wetin dey happen. So all of una dey involved of what is going on. Una see where these people dey go now. Hey God. The thing just dey be me like say, eh? Make I feel hold them, make dem no release all these people. So dem go pay. So dem go pay. This one no be me o, Judy Ekwensu the gold digger. This one no be me wey be say you can do anything and go away. This is not me. Una kpai person pikin, una go pay. Una go pay dearly o. Una go pay. Dem don go arrest Judy Ekwensu brother. Dem arrest Judy Ekwensu. Dem arrest you. But I hear now say papa don arrive in Abuja. Wetin carry papa come na bail. He wan come release Yo Yo Yo. And wetin go happen when he release Yo Yo Yo? Yo Yo will now release Judy Ekwensu the gold digger. But now we don finally know wetin Mogale family, the business they have been doing. No wonder dem dey make mouth. No wonder people dey go dey attack me all the time. Dem get boys, guys. Una see how God take dey expose these people. Dem know boys wey know boys wey know boys wey know boys. Dem know. Dem have people wey dey work for them. And now I know why Judy Ekwensu dey get mouth say, "If you come for me once, I will come for you 100 times." It's because of these boys wey dem take dey work. Now I know. If you come for me 300 times, I will come for you 400 times. I come dey look and say, "Ah, where dem build this woman house put? Wetin dey give am liver? Who dey give am morale? Wey you take dey challenge your in-laws? Kedu ihe na-eme ebe a? Wetin dey happen?" I was asking myself this question, guys. Now we don finally find out the reason why. The reason why e go dey take hand dey knack table 100 times. E come live video, use your hand dey knack table. Cha, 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 im mouth dey sharp. Because e get bad boys wey dey work follow am. Country people. Now God don expose them. Judy Ekwensu, make I now rest this period because dem still dey under arrest. Dem still dey catch them one by one. As dem dey confess, na so dem dey pick them up. As dem dey confess, dem dey pick all of them up. As dem dey confess, dem dey pick them up. You won't believe this. Now, when May hear this matter, e just shake e head and laugh. Yo, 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 just dey shout. Yo, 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 just dey beg. That Judy Ekwensu know. Judy Ekwensu know all this thing and he getting involved. How can Judy Ekwensu do that? How can Judy Ekwensu allow his brother to dey keep all those things for their house? He no know one, he no know two. How he take get here? Wey papa o, make him papa come carry am comot for here o. He no get involved o. He no join o. They go still charge Yo, yo, yo to court. Na so I hear am. But Yo, yo, yo and Judy Ekwensu now dey fight. Big one for station right now. Because according to Yo, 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 he no know say they dey keep that thing for his house. And it's possible he no know. Na so I say wahala dey. Wahala be like bicycle wey no do gini tire. Bad news for them. They carry Judy Ekwensu, they carry Stanley, they carry Augustine. You see where they say they no dey do bad, they no dey hear. They never see anything. This is just the beginning. Na God of Queen May na dey work so. All of una go pay. All the tears, everything una don do May, una go pay. One after the other, you guys will pay. When I mean pay, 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 una go pay. Una go pay for everything una don do to May. Una go pay. That's it. Nobody go fit comot una for the matter. Nobody can release you guys. Nobody. Nobody go say una no join. Nobody go say leave them alone. Una join. Una know everything concerning this matter. Una know. So guys, I say make I give una wetin dey happen for ground right now. And I'll see una for my next video. Thank you and God bless you all. Bye bye.